Itu semua baru kulitnya, Bang. Yang saya mau nih isinya. Maksud abang apa, Bang? Beli labu, pilih yang utuh, pilih yang matang, jangan yang busuk. Kalau bisa bikin rubuh nih, saya punya jawara palang pintu. Baru udah Bang Rijal yang ganteng, saya persilahkan. Jadi kusir Delma. Gitu. Mana dikatain gua dibelain. Belain punya temen mah. Bang, Lagi. pernah abang yang jelekin. Noh, kayak dia. Diem aja. Tahu kita udah dikasih gak dibelain. Eh bang, banyak rupa bunga di taman. Jika dipandang sungguh indahnya. Gak apa-apa kita berdua kayak kusir derman. Nah, abang kayak kudanya. Enggak, teman abang udah jelek agak mengalah lagi. Udah bang, habisin aja dah, tanggung nih panas. Iya, besok. Besok. Abang jadi mana jawara yang kudu guru gue? Nah, lu kalau ngomong sekarang, Bang. Eh lu jawara bang? Ngeliat Bang celana hitam, Bang si hitam pakai golok. Eh lu jawara? Tukang kebon. Pantes kelihatan mukanya bulu. Eh bang, ini jawara bang. Eh bang, dulu muara tempatnya angker, tapi sekarang jadi tempat pemancingan. Iya. Lu jadi jawara kudu keker, jangan kayak orang cacingan. Eh Bang, gua bilangin kalau muara tempat pemancingan ambil ranting Bang di pinggir jalan. Biar kata badan gue kayak cacingan, Ayu Tinting ngajak kenalan. Wah, sombong dia bang. Bisa jadi bang. Eh bang, batu combong bukan sembarang combong iket di pasar sekalian disepuin. Eh lu kalau ngomong kelewat sombong, bentar lagi gua rubuhin. Eh Bang, gue bilangin Bang, anak bayi bangun dia pagi, bayinya melek kudu dimandiin. Lu kalau ngomong jangan terlalu tinggi, hari ini kita jadiin. Ayo. Kita dulu. Eh, abang mau kemana? Berantem dulu. Lah panjer udah diambil, Bang, pulang aja. Ah, Bang, kan patah pinggang. Ini jauh. Ngomong amat kita disuruh-suruh mulu. Oh, Apa Bang, abang jatuh? Bang, jawara bang dulu bu. Ini bang jagoan masuk. Mau main masuk-masuk aja lu. Ntar dulu lu. Eh lu tinggal sendiri bang. Gak ngapa lu takut? Apa bang takut? Bang naik kereta sambil berdiri, kantong bolong naik kesangkut. Jangan kata lu cuma sendiri, congklong lu gua kagak takut. Ajak sekalian tuh, nyai lu, encang lu, encing lu, empo lu, ade lu, ponakan lu, siapa kayak lu bawa ke sini? Banyak bener lu mau ngadepin. Lah kondangan kemarin bang. Oh, diundang. Gak tahu. Lu kalau ngomong jangan sembarangan lu. Eh Bang, makan singkong pakai gula Jawa, nggak ada gula Jawa pakai gula putih. Enak bang. Engkong gue jangan lu bawa-bawa. Emang lu kagak tahu? Lah emang kenapa bang? Engkong gue udah mati. Innalillahi. Lalu kagak ngabarin gue. Emang lu siapa gua? Ntar lu minta warisan lagi. Bang, dengerin bang. Jangankan warisan bang, tanah lu sabrek-sabrek gue bayarin. Bang! Nah, mulai dah. Aku kalau jawara lapar begitu emang. Baju sama mata kunang-kunang kayaknya nih Ah, kagak, tiba datang baru dikasih kopi aja begitu. Kalau ngomong, eh bang, mau menyebrang pakai getek, getek nggak ada kudu berenang. Ilmu dia masih cetek. Wajar aja kalau lu menang. Bang! Kita perhatiin bang, jawara yang terawat sama tidak terawat. Jadi jawara saya kagak terawat. Mau kemana? Menimba kadasan kayak. Tapi dia kan kita disuruh bantu sama dia. Lanjut dah. Nah, ya di patah pinggang dari jawara. Pakai golok dah. Habisin. Enggak ada asuransinya Ya kali patah pinggangnya tambah. Pesen aja pengantin. Pakai pesan pengantin. Pesan apaan? Bang, udah siang jangan masang lampu, udah ada cahaya matahari. Terus terang, kita berdua udah gak mampu. Abang kan yang mau nikah, hadepin sendiri. Bang Rijal, ini jawara kita udah kagak sanggup nih, ya kan? Udah lemes, belum pada sarapan. Ini Bang Rijal yang punya hajat, hadepin ini jawara nih. Kan dia mau nikah, kita yang banding-banding. Tadi yang enak, dia sakit. Oh, Bang, kapan lagi nih kita adu nih pengantin sama jawara? Jawara saya Romano udah ngebet banget bang, kadang dia udah ngancam. Dulu dia kan mantannya Eni. Waduh, Iya katanya dia udah kesel banget. Nah udah gue yang duduk di pelaminan nggak sama Bang Rijal. Jadi bang kalau dia kalah kan gua yang gantiin. Nah, gimana Bang? Hadepin. Apa perlu kita tukar tambah? Udah Bang. Udah make up ntar takut luntur. Mbak, aduh. Mbak, anak perawan bangunnya pagi lantaran besok dia pergi belayar. Gimana juga babak udah lawan lagi. Kan main udah dibayar. Bayar apa? DP aja bos baru. Apa kayak bocah halus ngomongnya jujur banget. Bang, lahan kosong kudu disapu. Kalau dibiarin kelihatannya belum. Lu tangan kosong udah kagak mampu. Lu kemarin dah kalau punya golok. Bibir kalau ngomong songong banget ya. Iya, berikutnya pengalungan melati, bunga melati dari Ibunda kepada Ananda sebagai perlambang dari timaya kehadiran calon menantu besan beserta rombongan. Kepada rombongan besan silahkan masuk, silahkan menempati tempat yang sudah kami sediakan. Silahkan menempati tempat yang sudah